Ghawqshaq gaq-eu jeq bisiq nya lar-awr, nae nar, yawqha daefzir yawqha arpoeq hawmawr nya-awr nae nar, yawqha daefzir arnav puq-anr nar hawdov nya mae lawr. Nar nar ngaq nae garkawv gar nae dzawgeuf jeq-aq, kawr nae nar ngaq bif mawf-eu jeq-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv yaf 17 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf yawshuif